Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no yuav los pab xoom phan qav rau nej saib na. Ntawm no yog cov qav niam thiab qav txiv uas peb twb txhom los lawm. Tus loj loj ntawm no yog cov qav niam na. Cov me ntawm no yog cov qav txiv. Qav niam thiab qav txiv no sib txawv li cas ntawm no kuv yuav muab rau nej saib. Cov qav txiv ces nws tus yuav me dua thiab nws yuav muaj ob lub kooj xiam los yog ob lub pa quaj ntawm no, zoo ib yam li qhov no. Ces tus yuav me dua na thiab xim los yuav txawv. Yog tus niam zoo cas, tus niam nws zoo li no, nws loj, nws yuav loj thiab nws lub plab yuav loj dua thiab. Qhov yuav saib tias tus niam no nws phob pab xoom phan lawm los tsis tau no ces peb los saib ntawm no sab tav ntawm qhov no na. Ces nws yuav pom zoo li no, koj yuav hnov thaum koj xuas no zoo ib yam cov tawv nqaij ntses pam paub, nws yuav ntxhib zoo ib yam cov kab daj xais na. Ces ntawm no kuv yuav siv a tas xuaj yog uas rau tus txiv toj rau tsib tug maum na. Ces tam sim no peb yuav txhom cov qav txiv thiab qav maum coj los sib nyeem. Ces yuav luj ces vib thi kas pab xoom phan ntawm peb no qhov no mas yuav siv kas pab xoom phan thiam na, dua hais tias xav cov tshuaj hoo muaj pes tuam kab tub kom cov qav no nws sib cuam yom. Ces tam sim no wb los luj cov maum ntawm no muaj tag nrho yog 2 kis lus. Ces tom qab tau cov nab nav lawm los ces coj mus khu rau cov xuj laij cov tshuaj ntawd tawm los ces mam li muab cov txiv no coj los nkaug teem haj, cov niam nkaug teem haj na. Cov no yog cov tshuaj kuv siv hoo muaj lossis cov tshuaj pab xoom phan na, pab dub lossis yog qav siv tib yam nkaus. Cov no lawv hu ua Motilium, ces ua cov tshuaj ntsiav. Cov no lawv hu ua nab kaj, cov no lawv hu ua Sinefec. Peb yam no coj los siv tau ua ke, ces thiaj li nkaug tau tus qav ntawd kom uas nws xav pab xoom phan lossis ua cov qe siav. Ces lam caj no ces peb laij cov pab li mas nrog cov tshuaj nrog cov nab nav qav no tau lawm no ces yuav coj los pab xoom. Lawm ces yuav tso lub tshuaj no ua ntej, tshuaj ntsiav no tso ua ntej ces mam li xib cov tshuaj ua kua ntawd rau tom qab. Ces tos kom nws yaj ces muaj kom tau cov kua no kom tag ces lam caj tias tag lawm no ces tos kom cov txo no tog ces mam li nqus cov ntshiab ntshiab no coj los nkaug rau cov qav. Ces koj muab nqus cov tshuaj no tau tag nrho seb tau li cas ces thib no mam coj los ham seb, muab tsawg tus qav ces muab coj los ham seb ib tug qav no raug npaum pes tsawg khij no na. Ib tug li peb uas 3 khij no, 30 no, yog 33 mais koom nkas. Ntawm no no ces yuav nkaug rau ntawm qab ncej puab qhov no na. Koj nkaug sab laug sab xis los tau tib yam nkaus, tab sis qav no ces koj yuav tau nkaug ntawm sab qab ncej puab ntawm no. Qav laus tsawv ces yeej tawv tsawv ntawd na, tau siv zog tsawv thiaj li laib os. Ib tug li 30 mais koom nkas. Rau ab lawm xwb na. Tso tus maum ua ntej, nkaug tus maum ua ntej mam nkaug cov txiv no. Nyob zoo sawv ntxov na, no kuv review phom ngas kuv cov uas qav pab xoom nag hmo, nag hmo kuv kuj thaij mus lawm, yog kas haib yas los sis hormone. Qhab tos no yog kuv yuav review hais tias phom ngas kas kev tshuaj tshuaj mus lawm, kev nkaug tshuaj hormone ntawd mus lawm, phom ngas yuav tawm los li cas. Cov nej pom dub vog txaij vog ntawm no puav leej yog qe qav tag nrho na. Kuv nqis los mus hnub no nag hmo yog uas 5 khub, ces cov qav tam sim no nyuam qhuav tsuam qe los txog nrab ke xwb na. Nws yuav tsuam qe npua kab tib yam li no mus txog rau 12 moos na, mam li tshem cov qav no tawm. Thaum twg los sis yog thaum twg uas nws tsis sib tsuam lawm no ces peb mam muab cov qav no tshem tawm. Yog tias yus tshem tam sim no thaum kov lab nis ces nws tseem sib tsuam no ces koj tus muab tus qav tshem mus lawm ces tus txiv mas tsis ua cas na, tab sis tus maum no ces nws yuav nteg cov qe coom tag li os, ces nws yuav ua rau xiam qe mus dawb dawb. Ces qhov no yog ib qho uas yuav tau cia nws pab xoom phas. Yog qav thab mab xaj no mas sawv daws yuav pom nws pab xoom phas kaj ntug li no ces nws yuav sib ncaim nyias mus nyias lawm, tab sis cov qav nyeg li no ces raws pab xoom kas ntawm kuv kheev cawb los mus mas nws yuav pab xoom phas txog thaum 12 moos 1 moos tej thaum txog 3 moos yuav tsaus ntuj los kuj muaj na. Yog yus nyaij tawm no ces nws qe yuav xiam lawm mus li lawm. Ces lub aj no nws yog nyob qab naj 2.2, cov qe no kuj ntau kawg nkaus li thiab na. Ib xub li no yog tias plaub tug tsib tug maum no yam tsis laib kiag los yeej thaj tsam li uas thaum loj los mus yam tsis laib kiag los thaj tsam tsib rau phav tus me nyuam qav ces yeej tau lawm. Ok, ua tsaug sib ntsib li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no qhia rau sawv daws paub hais tias kev nkaug tshuaj li no nws tau txais txiaj ntsig npaum li cas. Ho yog tsis nkaug ne ho tau txais txiaj ntsig npaum li cas. Qhov lub xuaj no yog tsis nkaug no mas yog tias tsis muaj nag txhob nag cua los no ces yus yuav tau phom no nws yuav yog me dua, tab sis mas txhawm rau tias kom yus tsis txhob xiam sij hawm los sis yog kas pab xoom phas ntawm yus no xoom npus maj tab tham no ces yuav tau siv tshuaj pab, ces yus pab xoom mus los yus thiaj tsis xiam. Khub no tab tom nyuam qhuav tsa hlo yog qhov no, tias cov qe no nws yeej tsis tau tag yooj yooj yim na, siab tseem ntau pab xoom khuab mus. Clip no los xaus li no, yog leej twg ho xoom cai xav tau me nyuam qav coj mus yug ua phoj mej phas los sis coj mus ua me nyuam yug tau noj no los ua tiv toj los rau kuv. Npawb xov tooj kuv yuav tso hauv no, tsis hais nyob deb nyob ze ob em ntawm no yom, kuv nyob rau lub zos Thoob Nas Mis, moos Pas Kas Dees, kheem Npaus Lis Kham Xais. Es kuv tuaj yeem xa phais nais kheem Npaus Lis Kham Xais na, sab nraud no ces yog tias me no los kuv yeej tsis xa thiab, tab sis yog ntau hais tias tsis nyob xa los deb los kuv yeej xa thiab, tab sis yog phais nais phav tus nqis los no no ces yuav tsis xa thiab. Kuv xa no mas ib kooj no mas, ib kooj no mas ntim 1000 tus nce mus, yog taj kheem li 1000 tus nce mus no ces xa thiab no na. Li ntawd sib ntsib dua tsoom phooj ywg sawv daws.